Mog bagi táki baade yó Arkanor zobinor mazé Mog bagi lofélai hoódde zaga yían ammá militeri hoódde, militeri governor hoódde, Min Aung Hlaing hoódde, aññí 1,80,000 manúic aní. Tó hoçé loi zaibou de. Mog bagi loi zodi game no ódde óile, toi añárattú beci kúci lage, kúci lage. Hare buzáiyum, hare hoiyum, ziyán kúci. Toi mottor ekkán perecan lage. 1,80,000 Rohingya loi zaibou, añárar mazé toi añáráre honókkán janor malor guarantee hotá no hoó, honókkán safety security hotá no hoó. Toi ar dasmani loi zadde, ki Rumi loi zadde, ki Mog loi zadde, ki Bangali loi zadde, ki Rohingya loi zadde. Honókkán decor uore insán óile dasmani añára Bangladeshi hísabe Bangladeshi nam asé. Toi añárar ekkán nam asé, Arkan hísabe añára Rohingya. Toi ki Rohingya óile zadde, yían highlight no gore, Bangali loi zadde, yían highlight no gore. Ite barbar, barbar añára training mela mare de hondilla, hondilla Bangali hoó. Toi añára dasmani honó Bangali yó no, añárar ardada bardada hoi aiccé de, deki aiccé de, añárattú document potro loi añára Rohingya. Toi añárar aijja Bangali hoór mani ite deny gorédde añáráre. Toi Bangladecor fúçor uore mela mari. Toi añára híyan no sai, añárattú ar zindigi bór añára no foribó Bangladecor mazé, añárar ardada bardada ziyán nam di aiccé, hoi aiccé, Rohingya. Toi añárattú mainly híyan fa foribó. Dui nombor óilde añárar honókkán janor malor guarantee nai de hísabe añárattú ekkán Arkanor mazé safe foribó. Óde zaga yían bana foribó, añáráre ar mari no faribo, mari no faribo, mari no faribo. Toi añárattú eçé foijjonto dor lage, militeri fucak dile, kiyólla hoódde táile, tukur uore bái mari félaiye, boin mari félaiye, guli gorí félaiye, haçi félaiye, iín dekíle mottor añárattú ki ói zagói, matá mental mix ói zagói. Toi hé hísabe añárattú ki gora foribó, añáráre safe zone di loi za foribó. Ar 1,80,000 manúic loi zar hoddin aijja 8 bosór foijjonto saik gorí zai de hoddin manúic. 8 bosóror mazé zodi 1,80,000 manúic saik goijjé óile añárattú 12 lak asé, 32 bosór laibo añáráre saik goittí. Toi añárattú bosóre 35,000 gorí ó. Ar 8 bosóror mazé añárattú hodún óiye, moittú sailé 3 lak foijjonto manúic ói giyé goi. Toi añára to hono loi zaibolla no. Hodún bana ittiyar gorédde. Toi loi za no foribó, bana ittiyar gora no foribó, añáráre zodi safe zone gorédde óile añárattú, añáráre honikka loi za no foribó, añára family loi añára añçi fari, gari loi fari, funda loi fari, ze zikká fari, añárar decót añára, añárar maye ziyór mazé nagi háitte, añáráre ziyót giyé, zar zar zagat te boi zai, híyan mazé añáráre verify goille goró, saik goille goró, zikká goriba goró. Añárar document potro loi zodi añára Bangali ódde óile añára Bangali, Rohingya ódde óile Rohingya, toi ar uggwá asé Indian ódde óile Indian, toi hé hísabe añára ki goijjí? Añáráre hé hísabe loi zaibo. Iyá to age to jantar átot asíl, Barmis ólor asíl. Ehón to Mog bagir átot giyé. Ehón to inde game kélai de tará uggwá. Aijja Mog bagi táki baade yó Arkanor zobinor mazé Mog bagi lofélai hoódde zaga yían ammá militeri hoódde, militeri governor hoódde, Min Aung Hlaing hoódde, aññí 1,80,000 manúic aní. Tó hoçé loi zaibo de. Mog bagi loi zodi game no ódde óile, ite loi zaibolla zaga yían táa no foribó. No Rengunot loi zaibo de na, no Erabudi Thaingot loi zaibo de na, no Postingot loi zaibo, honókkán zagar mazé táa foribó, ite hoódde zar zagat tará aní de. Tó zar zagat tará aní de óile Mog bagi loi tele uggwá de tó lani fare. Tó héçe de asé mani ehón camp potro asé de, Moge saf gorí féler, añárálla din loi zaire de asé mani lakiri sakka ókkol bañdí raikké. Ín haliyar hóbor failam de camp ókkol saf gorí féler. Héçe zongol fuitte bañdí tinne ín ki gorí féler, tuni féler Mog bagi. Tó tará loi tará uggwá batuwara añáráre duna diyé. Mariyaré, tará ódde ki gorédde, duniyar uore asé mani dahádde, bútore zaibo. Te hé hísabe añáráre, main óiye añáráre safe zone. Ar mari no fare fán, kaçi no fare fán, ar añárattú dilor mazé dhor no táke fán. Añáráre safe zone zodi de dóile añára ehón zaibolla bekkín toiyar.